Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua. Zoo siab txais tos nej sawv daws rov qab los koom kuv nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd ntawm no ces kuv ho yuav los tham nyob rau ntawm Xyooj Pov Muas uas nyob rau sab teb chaws Thaib, uas nws kuj tau tua nws tus niam tsev thiab tus dab laug ntawd. Nyob rau sab Thaib teb no ces lawv lub txim tua neeg no ces lub txim me me xwb, ces nyob rau ntawm Xyooj Pov lub txim ces tsis loj no na. Mas yog li no nyob rau ntawm cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, kuv twb yeej los hais rau nej hais tias nyob rau ntawm peb Hmoob no ces lub txim tua neeg no ces tsis loj, yog txoj kev ua luam txhaum cai no ces thiaj loj, lub txim thiaj loj na yom. Ho yog lub txim tua neeg no ces koj mus li ob xyoos peb xyoos los yog plaub tsib xyoos xwb koj tau los lawm. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm no ces kuv ho yuav los tso nyob rau ntawm ib tug tij laug uas nws kuj tau los hais txog nyob rau ntawm uas Xyooj Pov lub txim tua neeg seb mus nyob pes tsawg xyoo los yog lub txim yuav loj thiab me npaum li cas rau nej sawv daws tau paub thiab. Qhov teeb meem los yog qhov xov xwm uas nyob rau sab Thaib teb uas puag pem Tsheej Rais, muaj ib tug tij laug uas lawv qhaum hais tias nws muab nws tus dab laug thiab nws tus poj niam txov txoj sia tau tas sim neej ntawd. Lwm lub teb chaws kuv tsis paub os phooj ywg, tiam sis mas lub teb chaws Thaib no ces lub txim uas txov ib tug tib neeg txoj sia ces yog ib lub txim uas nws tsis loj. Thaib txoj cai ces lub txim uas txov tib neeg txoj sia ces yog ib lub txim me me xwb. Yog hais tias lub txim uas ua luam txhaum kev cai mas loj heev na. Lub txim uas txov tib neeg txoj sia ces Thaib coj mus kaw ces tsis dhau 3 xyoos Thaib muab rho. Lub txim txov tib neeg txoj sia no mas tsis zoo txov na. Tus mus ces nws mus nws lawm, tiam sis yog tus tseem nyob ces thaum hluas mas tsis ua cas thiab os, tiam sis mas laus los ces nws yuav txom nyem, nws yuav muaj kev khaum yuav muaj kev npam. Luag mus ces luag yuav los ua dab ua ntxoog los tsim koj los hem koj ces koj yuav raug kev kub ntxhov, yuav muaj kev vij swb vij sw los poog rau koj. Ces nim no koj yuav ua neeg lwj neeg liam, koj yuav ciaj los ciaj tsis taus, koj yuav tuag los tuag tsis tau, tuag tsis tu siav, mas yuav txom nyem rau koj rau thaum yav laus. Nim no qhov zoo tiag mas zoo li thaum ub uas cov laus hais, yog hais tias paub thiab yog muab tau tus neeg phem ntawd ces ntxov muab nws coj los tiag qab neeg los yog coj los tiag txiaj no mas qhov no mas yuav zoo tshaj. Tiam sis ho tsis paub thiab ho muab tsis tau thaum ntawd thiab ces tus tsis zoo ces sawv daws twb coj mus zais tag lawm. Ces mam mus muab tau nws coj los ces tsuas yog nom tswv muab nws coj mus nyob lub txim xwb. Sab Thaib teb no ces lub txim uas koj txov tib neeg txoj sia ces tsis yog ib lub txim loj kiag. Thaib txoj cai ces lub txim yog lub txim me me xwb. Yog ua luam txhaum kev cai mas lub txim loj na. Ces kuv lam tuaj tham me ntsis no xwb, phooj ywg yog tham mas muaj ntau tham, tiam sis tham me ntsis no xwb na. Yog li no nyob rau ntawm no ces nej sawv daws twb tau hnov nyob rau ntawm tus tij laug no uas nws kuj tau hais txog nyob rau sab Thaib teb yog ib lub txim tua neeg ces nws tsis yog ib lub txim loj, yog ib lub txim me me xwb. Yog li ntawd nyob rau ntawm tus Xyooj Pov no tej zaum lawv coj mus kaw li ob xyoos peb xyoos xwb ces tej zaum nws yeej yuav tau rov qab los vaj los tsev thiab. Vim rau qhov lub txim tua neeg no ces nws yog ib lub txim me xwb yom, nws tsis yog ua luam txhaum cai ho yog lub txim tua neeg xwb ces yog ob tug no ces tej zaum heev los lawv tsuas yog kaw li plaub xyoos los yog tsib xyoos ntawd xwb. Ho yog hais tias muaj nyiaj mus txhiv los yog hais tias tsev neeg ho txhiv tej zaum lawv twb ho yuav muab rub xyoo lus zog thiab na. Ces yog li no nyob rau ntawm Xyooj Pov no ces muab ntsia nws cov video uas thaum lawv coj nws coj los mus ua yeeb yam los yog hais tias coj nws rov qab los mus ua li qub thaum nws tua nws tus niam tsev, uas nws muab rab rauj coj los mus tsoo nws tus niam tsev ntawd no ces kuj yog hais tias hlub nws kawg nkaus li thiab os. Kuv mas kuv yog ib tug neeg uas twb yog tus neeg txhaum lawm los zoo nkaus li yus ntsia zoo nkaus li pheej txaus txaus hlub thiab na yom, ces zoo nkaus li pheej hlub hlub thiab. Ces ntawm no kuv tso me ntsis ntawm cov video los yog cov duab los rau nej sawv daws saib na. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm daim duab uas nej pom nyob rau ntawm no ces yog lawv coj tuaj rov qab coj tuaj rau hauv uas tus Xyooj Pov no lub tsev na. Rov qab coj tuaj tso hauv nkawd lub tsev es rov qab tuaj ua li thaum uas nws ntaus nws tus poj niam, nws rho roob rauj rau nws tus poj niam na yom. Ces ntawm no lawv kuj lam muab tus rauj los rau nws tuav es sim xwb na. Ces yog li ntawd ib tug uas no Thaib kuj pw rau hauv ces kom nws sim no na yom. Ces yog li ntawd nyob rau qhov no ces ntsia cov duab no yeej hlub nws kawg nkaus thiab. Lawv coob coob vij vog thiab nyob rau ntawm cov neej tsa dab laug los yog tej txheeb tej ze lawv kuj tuaj coob coob, lawv kuj tuaj phoom ntuj phoom teb yuav tuaj ntaus tus Xyooj Pov no na. Ces lawv thiaj li muab lub kaus mom no rau nws ntoo na yom, muab lub kaus mom no rau nws ntoo es kom es khwb nws taub hau es lawv ntaus los nws thiaj li tsis ua li cas na yom. Yog tsis khwb li no ces tsam ib ntsis lawv npau taws ces lawv dhia tuaj ntaus ces txawj raug taub hau ces nws ho txawj hnov qab tej ces lawv ho yuav coj nws mus noog qhov hauj lwm no tsis tiav thiab na. Ces lawv thiaj li muab lub kaus mom no rau nws ntoo thiab nyob rau ntawm no los nyob rau ntawm cov nom tswv Thaib lawv kuj tuaj coob coob kawg nkaus li. Mas lawv tuaj tiv thaiv cov neeg txheeb ze thiab lawv tuaj tiv thaiv kom uas lawv txhob ntaus tau Xyooj Pov na. Es yog li ntawd lawv kuj ib txhia los mus cab cov neeg txheeb ze tsis pub los ti Xyooj Pov li. Ces ntawm no ces lawv kuj muab nws tuav coj los mus ua rau hauv vaj hauv tsev no na. Ces yog li no nyob rau thaum uas nom tswv lawv ntes tau no lawm ces nws kuj ua ib tug neeg mluas, los yog lawv hais li cas nws kuj ua li lawv hais, nws kuj ncaws ncaws hau lawm thiab xwb. Es qhov no muab ntsia los yeej txaus hlub kawg nkaus li na. Tab sis ua li cas nws ho yuav mus tua tau nws tus me poj niam thiab tua tau nws tus dab laug es tau tas lub neej txoj sia, es txawm hlub nws npaum li cas los rub tsis tau nws tes rov qab los. Xav kom yog ib zaj npau suav es txhob muab nws coj los mus ua li no thiab. Es yog ib zaj npau suav es ntawm tus poj niam thiab tus dab laug los rov qab zoo neej ntxheev li qub, ho nyob rau ntawm tus Xyooj Pov no los nws rov qab zoo neej ntxheev li qub xwb. Es nim xav npaum li cas los cas nim tsis yog npau suav yom. Vim tus Xyooj Pov no nws rho nws lub zog los ua los yog tias nws rho nws lub tswv yim los ntaus lawm ces tsam no tib neeg tuag lawm ces ua tsis tau li cas. Txawm yuav hlub thiab mob siab npaum li cas los ntshe yuav tau kav liam. Es cia lawv coj los mus kaw seb lawv yuav muab kaw li pes tsawg xyoo, kaw li peb xyoo os los yog plaub xyoos mus rau tsib xyoos ntawd, es lawv mam li tso los. Koj xav no ces nws kuj ntev ntev thiab tiam sis mas koj xav, koj muab xav rau qhov sai na yom ces nws kuj tsis ntev pes tsawg thiab. Tej zaum xyoo puav xwb ces nws twb tau rov qab los vaj los tsev lawm. Tab sis tu siab rau qhov hais tias nws ua li ntawd lawm ces nws tau lub koob tsis zoo, txawm lwm hnub nws rov qab los vaj los tsev los tej zaum nws tej me nyuam muaj qhov ntshai nws lawm na. Nws yog ib tug neeg uas tua tau neeg nyoos li no mas yuav ua rau tej me tub me nyuam yuav tsis tshua xav hlub npaum li cas lawm thiab. Es yog li no nyob rau ntawm uas tej nom tswv uas ob hnub uas nrhiav tsis tau laib ntawd ces kuj ua rau tej nom tswv mus nrhiav rau qhov txhia qhov chaw ua rau lawv kuj nyuaj siab kawg nkaus los yog hais tias ua rau lawv kuj ntshai heev hais tias nyob tsam ib ntsis ces yus ho yog tus hmoov tsis zoo na yom ces mus ncaj nws ces nws ho lawg phom rau yus ces yus ho tuag kiag thiab no ces kuj ua rau sawv daws kuj ntshai los yog hais tias txhawj txhawj kawg thiab. Es yog li ntawd lawv ho nrhiav tau nws lawm ces thiaj li ua rau cov nom tswv Thaib lawv los lawv thiaj li zoo siab, ua rau cov niam txiv pej xeem los lawv thiaj li zoo siab rov qab los mus nyob rau hauv lawv tej vaj tsev, rov qab los mus ua noj ua haus nyob li qub lawm. Es yog li ntawd nyob rau qhov ntawm no ces pom tau hais tias yog ib qho uas tu tu siab thiab yog ib qho uas mob siab kawg nkaus li. Es muab coj los tham pub rau peb tsoom me niam txiv txij nkawm es ua neej nyob yog tsis sib hlub lawm ces cia nyias mus nyias xwb, twb tsis hais niam los yog txiv na yom. Yog koj tsis txaus siab yuav nws los yog koj hlub tsis tau nws lawm ces kav liam cia nws mus nws xwb, es txhob los sib ntaus sib tua. Tsis yog hais tias txiv thiaj txawj tua niam xwb, niam los kuj txawj tua txiv na. Es yav no lawm tom ntej xav kom tej niam txiv txawm tsis sib hlub los ua zoo sib tham ua zoo sib hais es cia nyias mus nyias xwb, es txhob los sib ntaus sib tua li no yog ib qho txaus txaus ntshai, thiab yog ib qho uas yus yuav ntsib kev phom sij los yog yus yuav ntsib teeb meem nyob rau tom yus hauv ntej yus twb xauj tsis pom na. Es xav kom cov me niam txiv txij nkawm txawm lub neej mus tsis tau los tsuas yog ib tug tsis kam yuav lawm ces xum tso zoo zoo xwb, thaum tsis tau muaj teeb meem es thiaj li Thiab tsis tas li ntawd, ntawm no kuv yuav hais rau cov me niam tsev, yog hais tias nej pam xeeb khiav nej tus txiv lawm, nej khiav mus nej txhob los lawm na. Yog nej khiav mus nej los ces nej rov qab los tuag li tus niam tsev no thiab xwb. Es tus niam tsev no vim yog hais tias kev sib nrauj sib tso tag los tus txiv ho ntxias, nws ho rov qab los mus pw ib hmos rau hauv tsev, es nws thiaj li tag lub neej txoj sia li no thiab. Tab sis yog tus txiv no yog nws muaj pluaj siab ua li no lawm, txawm nws nyob rau tom neej tsa xwb los tej zaum ntshe tus txiv no twb yuav mus nyiag tua tus niam rau tom neej tsa thiab. Es cov txiv neej yog ib co siab loj zog es txhob ua tej yam uas zoo li no. Txawm koj muab koj tus niam tsev ntaus nws tau tas lub neej txoj sia los koj kuj mus nyob rau tsev txim, koj kuj mus nyob txom nyem ntsuav. Los yog hais tias koj mus nyob tsev txim, koj mus noj lawv tej zaub tej mov, lwm hnub koj tawm los koj nyob tsis laus los yog hais tias koj lub sij hawm uas no ze ze qhov koj tuag ces luv luv kawg nkaus li na. Es twb pom ntau uas cov me kwv tij Hmoob uas lawv mus raug txim los, txawm tias mus raug ob xyoo peb xyoo xwb los lawv kuj los nyob tsis ntev ces lawv kuj mob ces kuj tas sim neej li ntawd, kuj pom ntau ntau tus ua li ntawd lawm. Es xyov yog mus lawv muab tej tshuaj tsis zoo rau rau hauv tej mov los yog ua cas noj tas ces tsis ntev xwb ces tus neeg pheej muaj mob ces pheej xiam li ntawd. Es yog li ntawd nyob rau qhov ntawm no ces kuv tsuas yog muab tham me ntsis los pub rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua lwm lub caij lub nyoog.